Shalom Aleichem. Avenu Shalom Aleichem. Avenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Avenu Salam Aleichem. Avenu Salam Aleichem. Itu salam Yahudi, bodoh. Tanah suci, nggak usah mau mati di tanah suci yang jauh di Indonesia. Siapa juga mas yang mengatakan bahwa Indonesia itu najis? Wong hakikatnya bumi ini suci. Cukup kebatilan yang dilakukan oleh pesantren Az-Zaitun. Kali ini Ponpes Al-Kahfiyah telah menghiburkan dunia maya lantaran tata cara solat yang dilakukan mengundang kekeliruan di kalangan umat Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, seperti biasanya Iki akan ngereksan sebuah video yang telah viral, sampai viralnya tuh sampai ke Malaysia ya, rela. Apa itu Mas yang viral? Nah, ini ya, ngomong-ngomong tentang Islam, kan Indonesia itu adalah agama Islam terbesar nomor 1 di dunia ya. Tapi kenapa kok ya banyak ajaran-ajaran yang sesat, yang pokoknya di luar nalar lah. Maksudnya sampai geleng-geleng kepala, sampai puyeng, kalau minum Panadol mungkin gak akan sembuh ya. Kenapa demikian Mas? Ya karena Mas Iki akan ngereksa sebuah video yang ya pastinya kalian sudah tahu ya, tentang pondok pesantren ataupun pesantren Al-Zaitun yang menyeleneh dari ajaran Islam kayak gitu ya Rek ya. Oke, seperti apa videonya? Janji buat kalian yang baru nonton video ini, jangan lupa sokong channel ini dengan cara subscribe, like, and comment, and share-nya ya. Buat malu aja ini kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara-saudara, tanggapan seluruh Ustadz Somad pesantren Al-Zaitun ucapkan salam Yahudi. Saya mengajak saudara untuk mengucapkan salam yang tidak assalamualaikum saja, sambil kita bernyanyi. Saya rasa yang hadir walaupun tidak itu artis terlalu yang di belakang pandai, terus sampai bingung deh ya, tapi bisa bernyanyi. Kita ucapkan pada sahabat kita Avenu Shalom Aleichem. Bukan dalam bentuk bernyanyi. Silakan berdiri. Ikuti nada dari syekhnya. Semua saya minta berdiri. Karena ini satu syuro. Ya, yang atas, yang bawah, ayo kita menyanyi. Supaya tahu Avenu Shalom ya. Avenu Shalom Aleichem. Avenu Shalom Aleichem. Avenu Shalom Aleichem. Avenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Avenu Shalom. Nah gitu ya. Mari kita mulai. Jangan memasukkan anak karena bangunannya megah, rupanya aliran sesat. Bisa pula tuan syekhnya di depan santri, di dalam masjid, anak-anak diajarkan lagu. Lagunya Avenu Salam Aleichem. Avenu Salam Aleichem. Itu salam Yahudi, bodoh. Udah dapat videonya? Saya udah dapat. Ini orang mesti ditangkap ini. Antek Yahudi. Kita ini ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah itu apa? 3. Dalam bidang akidah, dia yang disusun Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Dalam bidang fikih, mengikut Imam Abu Hamid. Oh bukan, Abu Hamid itu tasawuf Ustaz. Dalam bidang fikih, mengikut Imam Nu'man bin Thabit, Imam Hanafi. Mengikut Imam Malik bin Anas, Imam Maliki. Mengikut Imam Muhammad bin Idris Syafi'i, Imam Syafi'i. Mengikut Imam Ahmad bin Ambal, Imam Hambali. Dan kita kebetulan guru-guru kita belajar mazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i.
Dalam bidang tasawuf, tazkiyatun nafs, akhlak, kita mengikut yang disusun oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Indonesia, tanah yang suci. Tuh. Suci. Suci. Indonesia tanah suci. Nggak usah mau mati di tanah suci yang jauh. Di Indonesia. Siapa juga mas yang mengatakan bahwa Indonesia itu najis? Wong hakikatnya bumi ini suci. Bedakan tanah suci dengan tanah yang suci. Tanah yang suci itu bisa ada di mana saja di bumi ini. Tapi tanah suci bagi umat Islam itu adalah Masjidil Haram dan itu adalah Mekah. Tanah kelahiran Muhammad, juga Madinah, di mana jasad mulia Rasulullah kembali dipeluk bumi. Di sana Al-Quran diturunkan, di sana agama Islam diwahyukan kepada Nabi terakhir untuk umat akhir. Tidak ada yang salah mas dengan lagu Indonesia Raya stansa 3. Pertanyaannya, apakah lagu kebangsaan Indonesia Raya bisa menggugurkan rukun Islam kelima? Tentu tidak. Bedakan konteks syariat ibadah dengan konteks kebangsaan, cinta tanah air, nasionalisme. Lirik lagunya benar, tapi implementasi maknanya salah. Lirik lagunya benar, uridu biha batilun, tujuanmu batil. Jadikan lagu Indonesia Raya 3 stansa ini sebagai penyemangat nasionalisme, cinta tanah air, cinta bangsa. Tapi jangan jadikan akidah, jangan jadikan sebagai dalil syariat. Tujuan haji itu bukan ingin mati di Mekah mas, tapi mati karena Allah. Ketika haji karena Allah itu anugerah. Ada lagi aliran sesat, namanya Al-Kafiyah. Ini videonya. Pertama, dia membolehkan sholat Isya 100 rakaat karena menambal sholat-sholat yang akan ditinggalkan di esok-esok hari. Kedua, memperbolehkan haji ke Israel dan lain-lain banyak. Teman-teman sekalian, jangan terperdaya, jangan tertipu. Boleh jadi ini hanya pengalihan isu, lempar batu sembunyi tangan. Tetap pada satu tujuan, Al-Zaitun belum selesai. Terima kasih. Al-Zaitun. Oke, siap. Jujur, saya sebagai warga Indonesia sangatlah malu ya. Karena yang ngetek ini di TikToknya Mas Eki itu warga Malaysia. Kenapa Mas di Indonesia kok kayak gini? Padahal itu adalah negara Islam terbesar di dunia. Wow, jujur ya Mas Eki terkejut juga dan kaget juga kok bisa-bisanya ya. Mana ini para pemerintah, mana kok gak ditangkap secepatnya orang-orang seperti ini? Ini merusak hakikat agama Islam. Persaudaraan Islam tuh besar dan kuat. Kenapa mau dihancurkan seperti ini? Astagfirullahaladzim. Aduh, dan ini ada lagi satu video ya. Ini apa? Lelaki Malaysia ataupun orang Malaysia buka suara tentang ajaran-ajaran ini ya. Penasaran kan videonya teman-teman? Nonton terus Jom kita tonton bersama-sama Tidak cukup kebatilan yang dilakukan oleh pesantren Az-Zaitun. Kali ini Pompes Al-Kahfiyah telah menghiburkan dunia maya lantaran tata cara solat yang dilakukan mengundang kekeliruan di kalangan umat Islam. Bagaimanakah kisahnya? Jom tonton video ini sehingga habis. Assalamualaikum sahabat semua. Bagi yang pertama kali datang ke channel ini, saya Fakri. Dan bagi yang dah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Jangan lupa like dan komen di video ini agar channel ini terus maju. Kali ini saya ingin share mengenai kebatilan yang dilakukan oleh Pompes Al-Kahfiyah apabila tata cara solat yang dilakukan mengundang kekeliruan di kalangan umat Islam. Dalam satu video yang diupload oleh seorang YouTuber bernama Asnaf Bandi PSS yang sering membongkar kebatilan pesantren ini, seorang wanita yang bertelekong serba hijau dengan memakai poldah di wajahnya mengimamkan 3 orang lelaki yang menjadi makmumnya dalam solat berjemaah. Yang lebih menghairankan, di hadapan wanita tersebut diletakkan lilin yang dinyalakan api. Wanita itu juga menambah pergerakan solat dengan mengangkat 3 kali takbir
dengan menoleh kanan dan kiri semasa iktidal. Ada juga yang mengatakan bahawa mereka itu sebenarnya sedang melakukan ritual yang seakan meniru ibadah agama lain. Lebih mengejutkan, dalam video tersebut dapat dilihat secara jelas pesantren ini siap menawarkan servis mampu menghapuskan dosa. Video ini masih lagi menjadi perbincangan di media sosial sama ada video ini benar-benar ajaran yang dibawa oleh Pompes Al-Kafiyah ataupun sekadar lakonan untuk konten semata-mata untuk meraih populariti. Sahabat semua, Pompes Al-Kafiyah ini dipimpin oleh seorang wanita yang dikenali sebagai Ustazah Umariyah yang terletak di Pulau Sumatera di Indonesia. Sama ada perkara ini sekadar lakonan, ia tetap menyalahi syariat Islam kerana jelas-jelas mempersendakan perintah solat dan memasukkan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Apakah tujuan mereka memasang lilin? Adakah disebabkan keadaan yang gelap ataupun mungkin mempunyai niat yang salah yang ingin menipu agama lain? Jika digunakan alasan lakonan semata-mata, jika itulah alasannya, maka ia akan membuka banyak peluang kepada orang yang mempunyai niat yang jahat pada Islam untuk membuat lebih banyak video yang berunsurkan penghinaan terhadap ajaran Islam. Islam telah mengajarkan kepada kita perintah solat mestilah mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Nabi SAW sebagai bukti kecintaan kita kepada baginda. Ini disebutkan daripada Malik bin Al-Huwairis bahawa Nabi SAW telah bersabda, maksudnya, dan solatlah kamu seperti mana kamu melihat aku solat. Sahabat semua, hari ini banyak usaha-usaha kebatilan yang dilakukan oleh musuh Islam dalam melakukan penyimpangan terhadap syariat Islam. Timbul pula isu wanita yang ingin melakukan apa sahaja yang mereka kehendaki, di antaranya dengan menjadikan wanita sebagai khatib Jumaat dan juga imam solat berjemaah. Mereka melaungkan slogan bahawa wanita juga perlu kehadapan dalam bab ibadah dengan alasan ingin menuntut keadilan dan hak kesamarataan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isu wanita menjadi imam ini pernah dilakukan oleh seorang wanita yang berfahaman liberal yang bernama Aminah Wadud. Ia bermula apabila tindakannya yang disokong oleh Sister in Islam yang menjadi imam solat Jumaat di Virginia Commonwealth University, New York pada 18 Mac 2005. Beliau kemudian mengulanginya lagi di Oxford, England pada tahun 2008. Ar-Rahman Ar-Rahim, the most gracious, the most merciful. Malik Yawmiddin. Sahabat semua, sebenarnya puak ini menggunakan hadis yang diriwayatkan oleh Ummu Waraqah, namun ditafsirkan hadis ini menurut akal mereka semata-mata tanpa berpandukan para ulama. Bahkan ada juga di kalangan mereka yang mempergunakan nama para alim ulama untuk membenarkan perbuatan batil mereka. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dalam Sunannya bab Imamatin Nisa daripada Ummu Waraqah bin Abdullah Al-Ansariyah radhiyallahu anhu, seorang sahabiah yang pandai membaca Al-Quran secara ringkasnya, bahawa beliau pernah meminta izin kepada Nabi SAW untuk menugaskan di dalam rumahnya seorang muazzin. Lalu baginda pun mengizinkannya. Baginda menyuruh beliau supaya menjadi imam kepada ahli rumahnya. Kata Abdul Rahman, aku pernah melihat muazzinnya adalah seorang lelaki tua yang lanjut usianya. Sahabat semua, para ulama telah berbeza pendapat dalam memahami hadis Ummu Waraqah. Sebahagian mereka menjadikan hadis ini hanya dikhususkan kepada Ummu Waraqah sahaja. Menurut sebahagian ulama seperti mazhab Asy-Syafi'i dan mazhab Hambali, wanita boleh menjadi imam solat berjemaah yang makmumnya hanya wanita sahaja, seperti yang dilakukan oleh Aisyah radhiyallahu an dan Ummu Salamah radhiyallahu an. Antaranya, Al-Hakim meriwayatkan daripada Atta, katanya, beliau Aisyah radhiyallahu an pernah melaungkan azan, iqamah dan mengimamkan Jumaah wanita serta berdiri di tengah-tengah mereka. Sahabat semua, tidak pernah dinukilkan kepada kita walaupun sekali sama ada pada zaman sahabat maupun pada zaman tabi'in bahawa ada wanita yang pernah menjadi imam solat kepada jemaah lelaki. Hakikatnya, perkara ini merupakan strategi oleh musuh Islam agar melonggarkan pegangan umat Islam supaya melakukan syariat Islam tidak mengikut panduan yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Ini pernah dilakukan oleh strategi orang Yahudi
untuk menyesatkan sahabat-sahabat Nabi SAW, iaitu dengan cara mengerjakan solat subuh bersama Nabi dan para sahabat yang lain, manakala di sebelah petangnya mereka beribadah cara mereka tersendiri, dengan harapan para sahabat radhiyallahu anhu menganggap bahawa ibadah mereka di sebelah petang itu juga adalah ajaran daripada Islam, kerana menganggap orang Yahudi lebih awal mengetahui tentang ajaran Islam. Justru keraguan dalam beribadah ini merupakan sebahagian perancangan mereka untuk mengelirukan umat Islam. Begitulah realiti pada hari ini. Musuh-musuh Islam menyerang pemikiran umat Islam dengan sekularisme. Mereka memperkenalkan Islam cara baru yang dihuraikan dalam tafsiran religion. Cara berfikir ini akan menyebabkan umat Islam tidak memahami erti sebenar ibadat dalam Islam yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Secara tidak langsung, umat Islam hanya melihat Al-Quran ini sebagai jampi dan dipertandingkan lagunya, bukanlah dianggap sebagai sebuah panduan untuk menyusun sistem dan membentuk cara berfikir yang betul. Inilah kesan parah daripada sekularisme. Akhir kata, persiapkanlah diri kita dalam mendalami ilmu agama, kerana musuh Islam sejak dahulu lagi tidak pernah berhenti dalam berusaha untuk merasakan umat Islam dari dalam. Sekian saja daripada saya. Sekiranya sahabat merasakan video ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like and share. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda dengar kami cerita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata bukan cuma satu ya, dua ya, banyak juga ya ajaran-ajarannya. Ini kata beliau ini, kata orang Malaysia ini memang apa namanya itu adalah musuhnya Islam yang merancang sedemikian rupa. Wah, ya Allah, subhanallah. Kenapa lah aku juga malu sebagai warga Indonesia melihat apa tuh ajaran-ajaran kayak gini kok masih bertahun-tahun kok gak ditangkap yang mendirikan pesantren apa namanya Al-Zaitun gitu ya tadi ya. Kalau di Malaysia udah selesai tuh di demo itu mungkin udah call team lah kata orang sini, tapau lah apalah itu namanya. Aduh, ini jadi apa namanya ya, negara ini apa, Indonesia itu kan negara muslim terbesar di dunia, tapi kok banyak ajaran yang kayak gini dianut ini kok, ya Allah subhanallah. Astagfirullahaladzim. Oke deh, mungkin videonya sampai di sini saja, dan mungkin video ini mengakhiri video ikinya, dan terima kasih banyak buat kalian yang sudah steady nonton di sini. Semoga kalian dimurahkan rezekinya, dijauhkan dari segala bala musibah yang seperti tadi itu, jangan mau diprovokatorin oleh benda-benda macam tuh. Oke deh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di next video. Bye bye.